Паян Конституци кунӗ. Раҫҫей Федерацийӗн тӗп законне 20 ҫул каялла йышӑннӑ. Конституци пирӗн ҫӗршывӑн право тытӑмӗн тӗп шӑнӑрӗ, общество аталанӑвӗн никӗсӗ. Унта ҫынсен тивӗҫӗсемпе ирӗкӗсене палӑртнӑ. 20 ҫул хушшинче вӑл Раҫҫей экономикипе политикине, гражданла обществӑна аталантарас енӗпе хӑйӗн пӗлтерӗшне кӑтартса пачӗ ӗнтӗ. Ҫак Конституцинче ытларах ҫын пирки каланӑ, ун прависем пирки, ун ирӗклӗхӗ пирки, ҫак ун прави, ҫын прависене, ҫын ирӗклӗхне ҫирӗплетнӗ. Конституцинче ҫемье, амӑшӗн, ашшӗн, ачасен прависене те нумай асӑнса хӑварнӑ. Паян влаҫ ҫыннисем халӑха кунӗпех харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗҫ. Ачасен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй та республикӑра пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Сӑмах май, халӑха вӑл ҫулталӑкӗпех кашни ытларикун йышӑнать. Эпир йышӑнатпӑр ҫӗнӗ правительство зданийӗнче. Пирӗн адрес Президентский бульвар 10. Кун пирки тӗплӗнрех пӗлес тесен 62 41 05 телефонпа шӑнкӑравламалла. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика.